Cari gitumye tugendera nyiricubahiro umukuru w'igihugu, tuje kumwereka ko hariho ubutare igitwa titane igihugu dufise dupfisha ubusa tutaratangira gushora, ko twotangira kubushora bukadufasha muri ya mbono kazoza y'igihugu. Mu bice bimwe bimwe tumaze kubonamo ubwo butare, heshi burapima kuva ku 87 kuduga pourcentage z'ubwo butare. Ni kuvuga uravye ama pourcentage aba akeneye ubwo butare, burafise isoko twoshora nta ngorane. Tumaze kubutora muri Cibitoke mu komine ya Bukinanyana no muri Rumonge. Bo ivyo tumaze kugira na turavye selon la concentration du sol, tumaze kubona ibiri mu aho tumaze kugera mu bitahure neza, ihegitari imwe turashobora kuyikuramo itoni 1600 z'ubwo butare bwa titane mu hegitari imwe. Turacabandanya ama recherches, ariko aho biri ni hanini cyane, ntituraheza recherche, ariko aho tumaze kugira ni amahegitari atari make cyane. Twebwe ko dusanzwe turi mu butare muri secteur minier, dusanzwe dukora dushora, nuko twabonye ubundi butare bushobora gushorwa igihugu kitari bwashore, tuba tuje kwerekanye n'icubahiro ko hariho ubundi butare bwoshorwa, mu nyuma leta niyo ishobora kubiha intumbero ingene bobushora ubwo butare. Urugezo turiko turimba tugashora, ariko mu nteguro zacu turiko turagira ama recherches kugira tumenye ama réserves, kugira tumenye ubunini canke ubukomezi bw'uruganda dushobora gushira mu gihugu cacu c'u Burundi. Ubwo butare bwa titane bushobora kuvamwo ibintu byinshi atari bike, harimo ibyo bashobora gukuramwo mu bikoresho byo kwa muganga, n'ibyo bashobora gukuramwo mu bikoresho by'inguvu énergie nk'ama batteries. Ni kuvuga ifise akamaro kanini cyane muri industrie ku rwego kw'isi. Industrie nyinshi, haba muri industrie zikora indege, zirakeneye ubu butare. Mu ma industries akora ibikoresho byo kwa muganga bijanye n'iby'ubuvuzi barakeneye ubutare. Mu ma industries akora iby'inguvu byo gutanga inguvu barakeneye ubutare bwa titane. Tuguma tuvuga ngo Burundi burakenye, twirirwa turahonyanga ubutunzi, ivyo biri hajya hirya mu Cibitoki mu Kiruhura. Ibi byose ni ubutare bushorwa bukagugwa. Twebwe rero mu Burundi twaba tuvuga ngo turakenye, turakenye, ni uko tutaramenya kwimbura umwimbu w'ivyo dufise. Rero nivyo nkangurira Abarundi bose, umwe wese azararaba haza kubona ubutare aca abivuga kugira ngo dutangure gusoroma dushore. Nk'ubu uyu murabona ko ari urwaruka, murazi ko urwaruka rukanguriye bose ko bodufasha, umwe wese akora ibishoboka byose gushikaho Uburundi butunga. Ara nk'ubu wewe yararondeye aratora, si ibi vyonyene amaze gutora, hari n'ayandi mabuye yatoye, kandi n'abandi babandanya barondera. N'uwari we wese rero, Umurundi wese ahabonye ikintu ni guca akimenyesha. Hanyuma mbe niko kiturinda kurondera ngo abanyamahanga, rega aritwe tuzovyikorera twebwe nyene, kubera iki dufise vyinshi cane bimeze nk'umurima dusoroma, naho umurima uza gusoromwa n'abanyamahanga canke usoromwa na beneho. Mu kurindira yuko tumenya agaciro ka vyose, muga ntitwoba turapfa n'inzara, duca tuba turasoroma ivyo tubonye tugashora. Hanyuma tuzobandanya tumenye tuti itunga ry'Uburundi ryose ringana gute, mugabo turiko turasoroma nyene buke buke dushora.